Yes, kanonye mbifurize igitondo kiza, gitondo cy'umugisha kuri utwo mu masaha ya mu gitondo. Turi mu gitondo cyo ku itariki 9 z'ukwa mbere 2026 birumvikana. Amakuru agezweho arebana n'umutekano, politiki na diplomasi tugiye kuba tugenda tubapodetinga tubabwira uko byifashe mu bice bigiye bitandukanye. Muraza kunyemerera dusimbuke mu mujyi wa Uvira. Turebere hamwe amwe mu makuru akomeje kugenda haturuka. Imirwano yakomeje guca ibintu mu bice bigiye bitandukanye, turaza kuba tubikomosaho tubiva imuzi n'imuzingo, ariko kandi tuzi kugaruka ku kijyanye n'imirwano ikomeye cyane yagiye kumvikana ahitwa za Kalamabeng ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye by'umwihariko by'umujyi wa Uvira. Ifizi naho rero nyamuneka ntabwo ibintu byoroshye, kuko naho imirwano yakomeje guca ibintu, by'umwihariko ikaba ari imirwano rero nayo ikomeje kugenda yumvikanamo amasasu menshi ndetse amanini n'amato. Turaza kubyinjiramo tubive imuzi n'umuzingo tubapodetinge tubabwira uko situwasiyo ihagaze, ariko mbere yo kugira ngo n'ubundi tunakomeze n'ano makuru, munyemere mbanze ndisurize abantu badukurikira bari mu bice bigiye bitandukanye, kuko ni abantu b'agaciro gakomeye cyane. Badukurikira rero bari mu gihugu cy'u Rwanda, ariko kandi bari mu gihugu cy'u Burundi, badukurikira bari Kenya, bari Tanzania, bari Malawi ndetse na South Africa. Tubahaye ikaze tubikuye ku mutima. Turaza kugaruka kuri byinshi, ariko kandi by'umwihariko nyamuneka banadukurikira bibereye ku mugabane w'Uburayi, Ububiligi, Ubufaransa, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na za Canada. Tubahaye ikaze rero. Turaza kubabwira yuko nyamuneka Tshisekedi, abajenerali 4 ndetse b'abasirikare bashinzwe gushaka kumuhitana nabo bamaze gufungwa, bamaze gutabwa mu mvuto. Ndetse amakuru atangazwa n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aremeza ko abasirikare bakuru bo mu rwego rw'abajenerali bagera kuri 4 ndetse n'abandi bakoloneli nyamuneka bafunzwe nyuma y'iperereza. Ibi rero bikaba bijyakomeje gutera ubwoba benshi, turaza kubyinjiramo. Turaza kubabwira yuko nyamuneka ibintu Kinshasa bikomeye, ndetse isaha ku isaha hari kwikangwa kudeta yuko ishobora kubaho. Turaza kubikomosaho, turaza kugaruka mu bice bigiye bitandukanye tugende tubapodetinga, by'umwihariko tubabwira uko situwasiyo ihagaze. Minembwe byifashe bite, turaza kubikomosaho. Minembwe hari amakuru arimo agenda aturuka mu misozi miremire y'Iminembwe hitwa za Mikarati ndetse na za Nyamara. Urugamba rukomeje kugenda rufata indi ntera, turaza kubyinjiramo tubive imuzi n'umuzingo, ariko kandi muze kunyemera tugaruke by'umwihariko ahitwa za Nyamara, naho ni muri Minembwe. Turebere hamwe iby'amakuru akomeje kugenda haturuka ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, Walikale ndetse Igoma no mu bice byo muri teritwari ya Masisi hose tubapodetinge tubabwire uko situwasiyo ihagaze. Ariko kandi nanone ku rundi ruhande gucungirana imipaka, ni ukuvuga ngo ku basirikare bari ku mupaka w'Akatumba birumvikana bagomba kuza gucunga neza kugira ngo umujyi wa Uvira utaza guturukamo umwanzi ushobora kwinjira mu gihugu cy'u Burundi. Ariko kandi n'ubundi mu iki gice cya hano ku mupaka turabizi ko gifitwe n'Abarundi ndetse na Wazalendo, haza Katumba ndetse na za Kavimvira gifitwe n'Abarundi ndetse na Wazalendo. N'ubundi rero icyo nababwira cyo ni bimwe mu bintu n'ubundi bisa gusaba by'umwihariko kuba igisirikare cy'u Burundi yenda cyateshuka gato nibwo umwanzi ashobora kwinjira, ariko n'ubundi bikaba binagoranye kuko umwanzi byaba bahanganye na FARDC, byaba bahanganye n'Abarundi, nta kintu bakeneye ku kijyanye n'ingabo by'umwihariko z'u Burundi, ndetse nta n'icyo bakeneye ku butaka bw'u Burundi, ndetse nayo mpamvu binavugwa yuko bigoye no kugira ngo abinjire. Gusa igihugu cy'u Burundi cyo kikavuga kiti duhanganye n'u Rwanda, duhanganye na M23, kandi turabizi ko u Rwanda rufashemo M23 birasohoka rero kuba mu gihe n'ubundi uyu mupaka wacu tuwujenjekeye katubaho. Ibyo rero nibyo birimo biragenda bigaragara ndetse binavugwa nyamuneka, byamaze no kuba biteza ikibazo gikomeye cyane ku mirongo imbere ku rugamba. Ikindi kintu gikomeje kugenda kigaragara ku mirongo y'imbere ku rugamba ni uko kugeza amagingo aya nyamuneka tunagabutse hano by'umwihariko mu bice by'umujyi wa Uvira, nuko kugeza amagingo aya ahitwa za Kalamabeng, ahitwa za Songo ndetse na za Kibindura amaze iminsi hagaragara umutekano muke, ndetse ukaba umutekano kugeza amagingo aya ushobora no kuza gutuma nyamuneka igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gihura n'ibibazo bikomeye cyane. Umutekano wakomeje kugenda uzamba
ku buryo bukomeye cyane, ndetse umutekano urimo urazamba uko amasaha akomeje kugenda yigira imbere. Ibi nabyo bishobora kuza guteza ikibazo gikomeye cyane mu mujyi wa Uvira. Rero kugeza magingo aya ntago igisirikare cya M23 cyawuvuyemo hose ijana ku ijana, ariko nta nubwo FARDC na Wazalendo nabo bavuyemo. Ni ukuvuga ngo hari ibice n'ubundi uri gusanga bari kugenda basakiranamo. Ibi nabyo bishobora kuza mu bishobora kuza gutera ikibazo, by'umwihariko iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse umujyi wa Uvira tukagomya kumvamo amasasu menshi cyane, kuko biraza kugorana cyane kuba umujyi wa Uvira ushobora kuza kuba noneho ijana ku ijana uri gukontororwa bikomeye n'igisirikare n'ubundi cya M23 muri rusange, cyangwa se igisirikare cy'u Burundi gusa na FARDC na Wazalendo. Ibi ni bimwe mu bintu by'umwihariko mpamya nashidikanya ko bibuze kugorana. Icyo rero nababwira ni uko uko byagenda kose ahantu turi bukomeze kugenda by'umwihariko tuhabona icyo bita umuripuko, cyangwa se urugamba rwo mu rwego rwo hejuru muri rusange. Ibintu byakaze ariko kandi byamaze kuba biba ibindi bindi. Ikibuga cy'imirwano nababwiye nti abahungu bakomeje kugenda bagicurikira kuri FARDC muri rusange, ndetse isaha ku isaha turaza kubona imirwano ikomeye cyane mu bice bigiye bitandukanye. Ibi nta nubwo ndi bubigobemo cyane, ahubwo munyemerere ngaruke iminembwe. Murabizi ko twababwiye urugamba rwari ruri kuhabera hitwa Mikalati ndetse na za Nyamara. Amakuru dufite rero ubu tuvugana ni uko za Mikalati ndetse na za Nyamara igisirikare cya M23 cyangwa se icyo bita amadubu yamaze rwose kuba nyamuneka ahakontorora 5/5, ndetse isaha ku isaha. By'umwihariko ibi bice byose ngo bikaza kuba babifite, kuko ngo barimo barakora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo amahoro n'umutekano by'umwihariko bize kuba byakomeza kuboneka mu buryo navuga ko budasanzwe. Abaturage bakaguma kugira umutekano, kuko n'ubundi mu gihe baraza kugomya guhumbya, ibi bishobora kuza guteza ikibazo gikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo rero ni byinshi cyane bikomeje kugenda bivugwa, ariko kandi rwose nyamuneka binatangazwa. Amakuru ni menshi cyane arebana n'umutekano, politiki na diplomasi. Nyamara rero igisirikare cya M23 cyafatiye intwaro nyinshi cyane zirimo imbunda z'amoko agiye atandukanye. Ibi bigaragaza neza ko naho rwose urugamba rushobora kuza gukomeza gufata indi ntera mu buryo navuga ko budasanzwe muri rusange. Ibintu rero icyo nababwira cyo birakaze, birakomeye ku mirongo y'imbere ku rugamba ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rucuru naho rero ni ibindi bindi kabisa, kuko amakuru mfite ni uko naho icyitwa imirwano nyamuneka ikomeje kugenda ica ibintu, ndetse isaha ku isaha muri teritwari ya Rucuru rwose ngo hakaba hashobora kuza kuvuka ikibazo cyo kuba FDL n'ubundi, nyuma y'uko bigiye bivugwa ko zigomba kuva mu bice n'ubundi zamaze kwigarurira zikiripota umujyi igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gishaka. Bishatse kuvuga yuko rero mu gihe n'ubundi uyu mujyi waza kuba by'umwihariko ugarutse mu maboko yabo, n'ubundi baza kwinjiramo bakawukoreramo n'ubundi bya bikorwa by'ubugizi bwa nabi dusanzwe tumenyereye. Ibi rero bikaba ari byo igisirikare n'ubundi cya M23 gikomeje kugenda kirinda. Ngira ngo iyi nkuru sindi bunayitindeho, kuko ni zimwe mu nkuru n'ubundi zikomeje kugenda zinagarukaho n'ibindi bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Ahubwo nyumira nkubwire yuko itegeko nshinga ry'ubumwe bw'Uburayi ryashinjije u Rwanda gutesha agaciro amasezerano ya Washington DC asaba ibihano bikomeye ku mutekano muke uri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni kuwa gatatu rero tariki ya 12/2025 mu mujyi wa Strasbourg ni mu Bufaransa, inteko nshinga amategeko y'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi iyo yateraniye mu nama idasanzwe yihariye ku kibazo gikomeye cyo kuzahaza umutekano n'ubutabazi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse no mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyo nama rero yabaye nyuma y'ifatwa ry'umujyi wa Uvira n'ihuriro rya Alliance Fleuve Congo. Iyo nama rero yariyobowe na Depite Hada Josi na Jean Victor Umubirigi, akaba na perezida w'umutekano
w'intumwa z'inteko nshingamategeko y'Uburayi. Mu nteko rero ihuriweho n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi EU, by'umwihariko yahagurutse avuga ko ibi bintu bikabije ku kijyanye n'imirwano ikomeje cyane mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aranenga cyane kutubahiriza amasezerano i Washington DC ashinja u Rwanda gukomeza gushyigikira umutwe wa M23 mu buryo rero nk'ubusanzwe, by'umwihariko byakomeje kugenda bigarukwaho kugira ngo babihe inzira y'amahoro. Mu ijambo rye rero ryagaragazaga amarangamutima akomeye, Dr Victor yagize ati birababaje kongera guhamagaza inama ku kibazo gikomeje guteza ibibazo, gikomeje kugenda kirushaho kuba kibi cyane mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nubwo amasezerano i Washington DC yarushijeho gukaza umurego mu minsi ishize, umujyi wa Uvira wigaruriwe n'umutwe wa AFC M23. Ibi byateye impungenge zikomeye ku mutekano, by'umwihariko mu karere kose muri rusange. Yongeyeho yuko kandi raporo zitandukanye zigaragaza ko ikoreshwa ry'indege zitagira abadorove bita drone mu bikorwa bya gisirikare. AFC M23 n'ababashyigikiye abakomeje by'umwihariko kuvuga yuko ibi bitero ngo nabo byabatatse bikomeye, kandi bikaba ibitero byaturukaga mu gihugu cy'u Burundi. Yanashimangiye yuko kandi ibikorwa bishyira akarere mu kaga k'intambara ishobora kwaduka hagati ku mpande zombi. Anasaba umuryango w'ubumwe bw'Uburayi gukoresha ingufu za politike mu guhagarika imirwano. Iyo nama kandi yanitabiriwe n'abanyekongo baba mu mahanga, by'umwihariko abatuye mu Bubiligi bagize uruhare mu gutanga ubuhamya ku ngaruka z'intambara zikomeje mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bagaya ihohoterwa rikomeje gukorerwa abasivile, kwiyongera kw'impunzi, isahurwa ry'imitungo ndetse n'ibyaha bikomeye bishinzwa imitwe yitwaje intwaro. Abanyekongo kandi bashyigikiye Depite Hada bigatanze urwandiko rusaba ko u Rwanda n'abafatanyabikorwa babwo mu mutwe wa AFC M23 bafatwa ibihano bikomeye. Basabye ko habaho uburyo buhoraho bwo kugaragaza, kandi banasobanura yuko by'umwihariko ibyo bishobora gufasha ingamba zo kugira ngo umutekano ugaruke, bikanatanga umusaruro. Muri urwo rwandiko kandi rwagize ruti inteko nshinga amategeko y'Uburayi ifite ububasha bukomeye bwa politiki bwo kugira ijambo rikomeye ku biri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ishobora gusaba kandi ko ubufatanye bwose bw'Uburayi bufite ingaruka, harimo inkunga n'ubundi bufasha, bushingirwa ku ntambwe zifatika kandi zemejwe: guhagarika imirwano rero, guhagarika inkunga n'imitwe yitwaje intwaro, kohereza ibikorwa by'ubutabazi mu gihe ibyo bitubahirijwe. Icyo kintu gishobora kuba. Banasabye yuko kandi politike z'ubucuruzi n'amasezerano y'ubufatanye bw'ubumwe bw'Uburayi binengwa n'ihame ridakuka rivuga ko politike nimwe ikwiye kugira uruhare mu buryo buziguye cyane n'ubutaziguye mu guteza imbere rero mu gusaba umutungo kamere, cyangwa mu gukomeza ihohoterwa bishingiye ku mahoro arambye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, adashoboka hatabayeho guca mucyo ndetse no kudahana. Kurinda abasivili rero, gukurikirana abagize uruhare mu byaha bikomeye. Iki gikorwa rero cyagaragaje ubushake bwo kwiyemeza kw'abanyekongo mu guhangana ndetse no guharanira amahoro n'umutekano mu gihugu cyabo. Banasaba amahanga kurenga ku magambo, bashyira mu bikorwa ingamba zihamye no guhagarika amarorerwa n'amahano bikorwa mu kwibasira abaturage mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umujyi wa Uvira rero ifatwa nk'ibi rikomeje kugenda rigaragara nyuma y'ifatwa ry'umujyi wa Uvira. Umutekano wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ntara wa Kivu y'Amajyepfo wakomeje kuzamba, wafashwe kandi na M23 mu gihe gito gishize, nk'uko byari byagiye bigaragara kuri rezo sosiyo zigiye zitandukanye ndetse n'amakuru yatugeraga nk'uko yabitangazaga. Mu gitutu gikomeye kandi cy'amahanga, by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umutwe wa AFC M23 watangaje ko ukuye ingabo zawo mu mujyi, unavuga ko
ugiye gushyiraho amahirwe y'inzira ya politiki ndetse n'amahoro. Itangazo ryashyizweho umukono tariki ya 15 n'uwitwa Colonel Nanga, umuhuzabikorwa w'ihuriro rya Alliance Fleuve Congo. Yanavuze yuko kandi icyo cyemezo kigamije kubahiriza icyifuzo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'umwe mu bahuza ibiganiro hagati ku mpande zombi. Ibi bibaye kandi mu gihe igitutu mpuzamahanga gikomeje kwiyongera ku mutwe wa AFC M23 cyane cyane nyuma yo kwigarurira imijyi nka Goma ndetse na Bukavu ntangiriro z'umwaka. Abadepite rero b'i Burayi basabye ku mugaragaro ko u Rwanda rukura ingabo zarwo ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyo myanzuro kandi ikaba ikomeze gushyira ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bakavuga yuko kandi ibintu bigomba kugenda neza muri rusange. Si ibyo gusa rero, by'umwihariko amakuru yo ni menshi. Munyemerere rero tunagaruke ku zindi nkuru zikomeye kuko ni byinshi. Impunzi zikomeje kwiyongera, ni update ingezeho, ndavuga nti nanjye reka nyibagezeho mu buryo bw'iyokansi cyane. Amakuru rero aturuka mu gace ka Katumba ni ku mupaka wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aravuga ko impunzi zaturutse mu mujyi wa Uvira zahunze intambara n'umutekano muke zikorerwa ihohoterwa rikabije n'inzego z'umutekano z'u Burundi. Bikavugwa ko rero bamwe mu benshi bahasize ubuzima nk'uko byemezwa n'abatangabuhamya. Abaturage rero bahungiye i Burundi bashaka kwinjizwa mu nkambi z'impunzi cyangwa se gusubizwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko barabyangirwa. Icyo cyemezo cyateje umwuka mubi n'ubushyamirane hagati n'abapolisi bashinzwe umutekano mu bice bigiye bitandukanye b'i Burundi. Abaturage rero bavuga ko polisi y'u Burundi yakoresheje imbaraga zirenze urugero, by'umwihariko igakubita bamwe mu baturage b'impunzi mu buryo bukomeye cyane. Umwe mu bahohotewe bikabije rero binavugwa ko yakubiswe igiti mu ijosi, yahise apfira aho ngaho, abandi bagakomereka. Ibi bishatse kuvuga yuko rero mu gihugu cy'u Burundi nubwo bahungiyeho bamwe, abandi bimeze neza, abandi bikaba bimeze nabi muri rusange. Gusa ntabwo by'umwihariko nyamuneka kandi bukomeze kuvuga byinshi, muraza kunyemera nze kugenda nkubita mbangura mbabwire yuko amakuru aturuka mu gace imirwano yabereyemo nk'uko biri kugenda bigaragara ni muri teritwari ya Masisi, aremeza ko inyeshyamba za M23 zimaze ukwezi zihangana na FARDC mu birindiro by'ahitwa za Kinyumba ku birometero 10 gusa uva ahitwa Nyabiyondo, ni ku muhanda wa Pinga. Zagabye igitero rero ku birindiro bya Wazalendo ku isaha y'isa 11 za mu gitondo kugira ngo zisubize uriya mudugudu, ariko biza kugorana. Wazalendo ivuga yuko rero yahagaritse iki gitero cy'inyeshyamba za M23 maze zigasubira ahitwa Nyabiyondo nyuma y'imirwano ikaze cyane. Ibintu rero bikomeje kuzamba kugeza magingo aya, ntabwo twari twamenya ni bandi baguye ku mirongo y'imbere ku rugamba, ariko ni bimwe mu bintu n'ubundi turi bukomeze kugenda tumenya tukagenda tuba updatinga. Gusa birumvikana yuko nyamuneka bitoroshye habe namba, icyitwa imirwano ikomeje kugenda ica ibintu muri rusange. Sindi butinde rero, turaza gukomeza dukubite tubangura kuko nicyo kiba cyatuzanye. Nyemera duhite dukomeza n'andi makuru by'umwihariko akomeje kugenda aturuka ku mirongo imbere ku rugamba, tugenda tuba updatinga tubabwira uko situation ihagaze. Munyemerere mbabwire yuko nyamuneka rero ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane, by'umwihariko muri teritwari ya Rubero, kuko byabaye ngombwa yuko MONUSCO igira gutya nyamuneka ikahohereza ingabo kugira ngo zijye guhangana na ADF. Mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru rero muri teritwari ya Rubero harateganywa kohereza abasirikare b'umuryango w'abibumbye mu gice cy'abapele hagamijwe gutanga ubufasha ku bwubahirize bw'ibikoresho by'ingabo by'umwihariko za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Uganda UPDF ziri mu bikorwa bya gisirikare bya Operation Soja bigamije guhashya umutwe w'inyeshyamba wa ADF. Nk'uko byatangajwe rero n'inzego zigiye zitandukanye zibafatiyemo uruhare, ubufasha bwa MONUSCO buzibanda cyane cyane ku bijyanye n'ibikoresho byifashishwa mu bikorwa bya gisirikare. Nyamuneka by'umwihariko bohereze
bakore n'ingendo bakora bareba uburyo bihagaze, banakora amasuku bafatanyije by'umwihariko na UPDF ndetse na FARDC. Ni icyemezo rero cyafatiwe mu nama yabereye i Beni mu cyumweru gishize, yahuje abayobozi ba gakondo, ahagaragaye sosiyete sivile mu nzego z'abaperi n'ahitwa za Buswaga, umuyobozi wa gisirikare rero muri teritwari ya Rubero hamwe n'ahandi. Yavuze yuko ngo igihe kigeze kugira ngo ADF MONUSCO igire icyo ikoraho. Muhinduniro Tafutini, perezida wa sosiyete sivile muri teritwari ya Rubero, yagaragaje ko inkunga ya MONUSCO igamije gukomeza ubushobozi bw'ingabo zifatanyije ku rugamba FARDC ndetse na UPDF zigiye guhura n'imbogamizi zikomeye ku bijyanye n'ibikoresho n'imibereho, by'umwihariko hariya muri kiriya gice cyo muri teritwari ya Rubero, mu gihe n'ubundi bagikomeje kugenda bahangana n'ibitero by'igisirikare cya